Wëllkomme beim WASD Tomb Raider Video, wéi mer iech och versprach haten. Mir hunn eis hei zesumme getraff. Mir sinn hei bei Black Phoenix SA am wonnerschéine Büro vum Romain Gierens. Deen hat mech ugewisen dat och genau esou auszeschwätzen, net dass der iech wonnert. Fedi, wat hues de eis Ma ech hunn e klenge matbruecht? Video zesumme geschnidden, dee mer eis elo hei ukucken an de Chrëscht an ech, mir kommentéieren e bëssen dran. Do geet en un, do war scho schéin direkt de Dekolleté vum Lara ze gesinn. Ech gesinn hei op dengem Ziedel, also dat ass kee Witz, do steet Titten drop. Jo, mir sollen mussen iwwer seng Titte schwätzen. Déi si jo net méi grad esou grouss wéi fréier. Nee, säitdeem dass se elo dat neit Ah, déi Zeen ass ëmmer esou schlëmm. Jo, deen Nol, deen ass wierklech net wonnerschéin. E bësse raschteg, also wann dat do keng Tetanus-Impfung wäert ass, dann weess ech et och net. Jo, also d'Spill koum jo fir d'éischt 96 eraus an do hat et vill méi déck Titten. Jo, do war et och nach ugepasst op eng aner reell Persoun. Dat neit heescht Camilla Luddington. Huet beim William and Kate Film matgespillt, ass eng britesch Schauspillerin. Kleng Zäerdelbeen an der Sippe. Ja, mir hunn eis e kleng Speckziedel, mir fuddelen e bëssen. E bëssen. Ja. Ech brauch keng, de Proff net ze. Ech hu mer och do opgeschriwwen, dass een fir den éischten Tomb Raider huet een 90 Megahertz Computer gebraucht a 16 Megabyte RAM. Kanns der dat nach virstellen? An deen neien Tomb Raider, also deen doten Tomb Raider, dee brauch 2 Gigahertz Dual Core an 2 Gigabyte RAM. Wann dat mol net eppes ass, ne? Voilà, an do fänkt d'Spill elo un. Jo, elo kënnt jo. Elo hunn se sech do aus der Höhl do rausgehöhlt. Rausgehöhlt? Et ass do rausgekroch, jo. An. Also besser gesot, mir hunn eis elo do rausgekämpft. Jo, an elo muss et do do iwwerliewen. Muss du elo op där Insel iwwerliewen, jo. An dofir muss du och iessen an drénken. An joen. Ah voilà, do hu mer e Feier. Dat huet dat huet mech extrem verwonnert. Ech kennen keent, wat mat engem Fixspoun bei Loft, Reen an allem méiglechem sou schnell e Feier ukritt. Dat geet zack, da geet dat. Also ech war jo bei de Scouten, ech krut dat ni sou hin. Also dozou muss ech soen, all Respekt Lara, hatt ass d'Feier. E gudde Scout. Ah voilà, do muss e jo elo deen. Säi Bou, jo, deen d'lo brauch. Kréien. Also de Bou ass eng ass eng Schlësselroll Zeen am Spill. Dee kann een och duerno sou upgraden, mee dozou komme mer méi spéit. Voilà, elo huet säi Bou a lo geet natierlech eppes z'iesse sichen. Dass et op der Insel kee McDonald's gëtt, dat wësse mer. Och kee KFC? Nee, do muss een dann elo de Bambi erschéissen. Dat ass näischt fir Meedercher, besser ewech kucken. Kéint vläicht dem Bambi seng Mamm sinn, ne? Nee, komm, dat loosse mer elo sinn. Ja, okay. Dat ass, soss kréie mer keng Jugendfreigabe. Ja, dat ass, also. Bon, voilà, elo gëtt dat natierlech opgeschnëppelt. Also, dat ass wierklech gutt gemaach. Dat kann ee scho bal soen, et wär e klenge Kinosfilm oder esouguer deelweis e grousse Kinosfilm. D'Grafik ass enorm gutt, do hunn se wierklech net gespuert. Den Anti-Aliasing ass wierklech. Jo, an de Bou ass natierlech net nëmmen do fir ze joen, mee och sech géint esou Wëllef ze verteidegen. Voilà, Grafik a Bou, ech mengen dat si Saachen déi trëffe sech an der Mëtt. Jo, an muss een och mat der Insel ëmmer esou Hinweiser sichen an och déi GPS-Dénger, sou dass een allerhand ze erforschen huet. Muss een och esou Griewer erforschen, wou dann verschidde Rätselen ze léise sinn. Griewer? Jo. Wéi dat dann? Jo, ech weess och net. An elo kënnt eng Schlësselzeen, dat ass do, wou hatt wierklech, keng Ahnung, wann d'Chicken hätt géing soen, d'Chicken an d'Hand hëlt an endlech ufänkt sech ze verteidegen. Jo, dat kënnt jo elo gläich, kënnt eben déi Schlësselzeen, wou hatt wierklech d'Lara Croft zu dem Tomb Raider gëtt an och Leit dee Moment aktiv, net nëmme passiv ëmbréngt. Ab deem Punkt kritt hatt seng Waff an dann geet et lass an metzelt sech duerch. Jo, verschidden Spillmagasinen hunn awer doriwwer geschriwwen, de Wiessel wier ze séier gaangen. Ech fannen dat genau richteg. Also hatt ass do an enger Situatioun, huet keen anere Choix wéi sech, gëtt do hallef vergewaltegt, hallef ëmbruecht an wat soll et da maachen? Jo, net vergewaltegt gëtt an deem Moment mierkt et, dass et ebe just mat réier Gewalt doduerch kënnt. Ech muss een dozou soen, dat ass den Tomb Raider. Deen éischte vun hinnen, dat heescht wéi d'Geschicht ugaangen ass. Du hues em schéi voll an d'Jicke geschoss, Jo, ech hat dat Den Deel has du gespillt. Jo, ech weess, mee do schéissen ech schonn nach eng Kéier an de Kapp. Dofir, also et ass, ech weess och net an Däitschland, ob de, ob d'Spill eng USK-Fräigab ginn huet. Ech mengen awer jo, fir op Däitsch ouni Problem ze kafen. Wat natierlech fir déi Leit, déi op Däitsch spillen, wesentlech besser ass. Verschidde Leit spille weder gären op Englesch nach op Franséisch. Dat ass da jidderengem iwwerlooss. Bon, elo en otemt nach kuerz, en zuckt eng Kéier an dann kréie mer. Elo huet et säin éischte Mënsch a sengem Liewen ëmbruecht. Voilà, elo kréie mer dann de Colt mat eidem Magasinn. Ass natierlech extrem effektiv. Jo, mee jo, en ass zimlech verzweifelt, net? Huet säin éischte Mënsch ëmbruecht an wéi gesot, wann d'Chicken hätt, géing et sou an d'Hand hunn an da géing et lass leeën. Jo, also op jidde Fall hëlt et elo mol seng Been an de Grapp an dann leeft et mol Richtung dat nächst Rätsel. Well ech mengen, Tomb Raider war nach ëmmer esou, dass een eigentlech e groussen Deel vum Spill mat Rätsele verbruecht huet. Jo, hei sinn déi sou niewebäi esou. Jo, ech hunn zwar fonnt, dass et schonn zimlech, zimlech Tomb Raider ass. Elo wann ech elo gekuckt hunn, mir hate jo e bësse geteasert och op Facebook, den Philippe Da Costa huet geschriwwen, dat Spill dat wär genial, dat wier gutt. Dat krut bis elo nëmme gutt Kritiken. Ech denke mer, datt dat do Spill hei am Land och déi lescht Woche säitdeem erauskomm ass, zimlech vill gespillt ginn ass an zimlech intensiv. Also souwäit ech héieren, huet sech bal jiddereen dat Spill kaf, deen wierklech dorobber gewaart huet, wat wat jo normal ass, wann een dat Spill waart, da keeft een sech dat och mol gären nach. An d'Spill ass och wierklech gutt, also dat do si sou mécht richteg Spaass. Mä muss natierlech och gutt zile kënnen, Kelkëscht. Jo dat ass schwéier am Ufank, ne? Mir hunn och op der Xbox gespillt mat der Manette, war dat jo net direkt esou meng Aart a Weis. Ech sinn éischter PC-Spiller, dofir ech weess dass den eise Redakter de Misch bei eis d'ganz duerchgespillt huet de Weekend mat der Maus a mat der Tastatur. Dat huet him gutt gefall. Ech ka mer virstellen dass dat e gutt Stéck méi Méi einfach ze handelen ass villäicht. Mee et ass och zimlech actionräich, wou mer elo wäerte gesinn. Do kommen elo zimlech vill Géigner. Lo si lo si mer e bësse méi spéit och am am Spill. Jo, also mir hunn dat e bësse méi zesummen. Do kënnt déi Deel, déi ech spillen, do gëtt et e bësse méi professionell hei. Jo, et gesäit sech scho méi un, wéi wann e Meedche géing spillen, hues Recht. Ah, ok. Also bei mir huet d'Lara. Do brenne 6 Leit, huet dat eppes mat Meedchen ze dinn? Jo. Ok. Ech, e Mann hat der 12. An da kommen nach esou déck Géigner wéi deen do, dat ass natierlech vill méi Schwierigkeitsgrad. Grad natierlech méi knackeg. An jo, Pfeil a Bou an all déi Waffen, déi een huet, muss ee scho do verteidegen. Oder ganz brutal wéi hei einfach mol der déck an d'Schloss. Einfach am Nahkampf déck an Mee du hues, du hues jo awer nach aner, aner Waffen, wéi just de Bou, Schroutflënt, Pistoul. Hues du Maschinnegewier? Jo, du hues och e Maschinnegewier. Dat heescht, du kanns esou richteg schéin méien. Jo. Jo, also fir déi Leit, déi da léiwer eppes bësse méi Effektives hunn, kënnen dann Maschinengewier eraushuelen an dann duerch d'Géigend an D'Routflënt ass och flott, mee da muss de Géigner scho bësse méi no kommen. Voilà, an da gëtt och, gëtt och deen een Deel, wou jo, wou ee seng Waffe kann upgraden, seng Fäegkeeten, alles, vu méi Munitioun bis méi staark, méi Ausdauer, etc. Dat ass een Aspekt, deen hunn se am Spill bäigebaut. Ech weess net. Dat hätten se och kéinte sinn loossen am Fong, dass en einfach dat iergendwéi no an no alles iergendwéi besser gëtt an jo bon, dat ass ok fir säi Bou, seng Waffen, Schroutflënt, alles upzegraden, mee ech fannen am Spiller hätt een einfach sollte besser Waffe sollte fannen, statt do mussen hei an do sammelen. Ass meng Meenung, aner Leit fannen dat. Ech fannen awer grad flott hei, dass de ganz deng Saachen ebe wierklech individuell e bëssi opmotzen, dat wat s de am meeschte brauchs. Sou kanns de däin däi Spillverlaf an däin eegent Verhalen esou esou benotzen, wéi s de wëlls. Also wann s du léiwer mat der Shotgun duerch d'Géigend leefs, dann optimiséiers du eben och déi Waff an du hëls net herno eng Minigun, Volcano, mat deem s de d'Beem ëmmetzelst. Dat do ass eng flott Szene do am Floss. Ah dat ass dat jo, do hues de wéi vill mol däi Kapp opgespiisst. Jo, do schéngt et zitt ënner elo, jo voilà. Voilà, jo dat ass bëssen, dat muss ee soen, am grousse Ganzen Tomb Raider ass relativ bluddeg ginn, dat ass wierklech scho bal Splatter. Mhm, jo do ass och eng flott Szene, do ass elo eng Szene erageholl, déi ech zimlech dramatesch fannen, einfach wéi hatt do muss iwwerliewen, och deelweis bësse Chance huet an där Situatioun do. Elo hëlt et do de Rucksak. Dee muss natierlech och do hänken, ne? Et ass natierlech Chance, dass dee grad do hänkt. Jo, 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 dat ass, voilà, an da fält et eben do raus. Ja. Ween hat dat geduecht? Ech net. Jo, voilà, déi éischt, déi ginn op Noutfallschierm, hopp, hopp, zack, zack. Hopp. Dat, De Misch hat um PC gespillt. Ech mengen, hien hat seng Schwieregkeete mam Fallschierm, oder, Misch? Nee? Nee, net. Seet e weis nee. E weis nee. En huet dat bravouréis bestëmmt geléist. Jo, um PC ass dat ganz e bëssi anescht, dass do Ech net grad esou wéi gesäit, ne? Ech hunn do e bëssen de Bam gekickt. Jo, du bass jo e Bamkuschler. Ja. Du hues bestëmmt bei MMOen ëmmer Nacktelfe gespillt, ne? Wat? Jo, Nacktelfe, weess de. Dat ass awer Bamkuschler, ne? Ah, ok. Voilà, hei kuschelt eben de Fedi och mam Lara ënner dem Bam. Also, ech géing mam Lara kuschelen, awer net mam Bam. Dat gleewen ech der. Mee bon, et si vill Leit, meng ech, déi mam Lara géinge gäre kuschelen. Mir hate bësse bei videogames.lu am Forum gelies, do hate se eng Debatt gestart iwwer. Ja, iwwer seng Kierfchegréisst. Iwwer seng Kierfchegréisst, genau. Also wie gäre wëll, kann sech dat och eng Kéier ukucke goen. Chris, wat mengs du dann? Ech enthale mech, ech soen dozou näischt. Ok, ech enthale mech dann och. Also, et ass eng gutt Mooss. Soss hat et ëmmer zwou Hänn voll oder eng Hand voll. Jo, déi eng déi halen dat eent fir gutt, déi aner déi aner Saachen. Op jidde Fall fannen ech, dass et grafesch gutt ëmgesat ass, och wann wann Brëscht sinn. Et ass jo mat, ech hat dat och opgeschriwwen, Motion Capture animéiert, dat dat Spill. Jo, jo, Dozou kanns du eis vläicht eppes soen, wéi déi Technologie ausgesäit. Motion Capture, do kriss de kleng Punkten oder kleng Bullen un de Kierper gehaangen, eben déi Saachen déi s du brauchs. Wéi nach? Do si jo nach méi Bullen. Nee, net esou Bullen. Also se si wesentlech méi kleng an eben eng aner Faarf a meeschtens sinn se dann och uni. De Misch laacht sech vreckt hei. Jo, mä wann s du esou Schäiss schwätz. Dat gëtt dann opgeholl, iwwer e System gëtt dat dann ausgewäert an dann kann de Computer genau berechnen, wou déi Bones vun där 3D-animéierter Figur dee Moment eigentlech dee Par hinzéie soll oder soll hisetzen. Domadder ginn dat wesentlech méi realistesch Beweegungen. Ok. Relax, du weess awer jo voll driwwer Bescheed. Natierlech. Bass an d'Schoul gaangen? Nee. Ok. Gutt. Ma do huet de Len e Briquet fonnt. Dee Briquet huet dann duerno Feierpfeiler an der Kannt gefeiert. Jo, mä du has jo elo schonn en Deel. Jo, mir haten deen Deel. Mee deen Deel ass och, dat ass heiansdo esou e bësse brutal awer, wéi hatt sech dann do selwer zesummefléckt. Dat ass näischt fir schwaach Nerven, ne? Also ass nix fir Pussies. Mee et ass wierklech, also d'Caroline hat de Mëtten nach driwwer geschriwwen, iwwer dat Framënsch, wat. Wat déi ganz Story eigentlech gemaach huet, du solls zwar scho fäerdeg sinn, mee et ass wierklech e komplett Storyboard hannendrunner, wéi bei engem Film, wou eben déi emotional Paren e bëssen optimiséiert ginn, fir eben de Spiller nach méi an de Charakter eranzezéien. Also et gëtt ëmmer méi, et geet ëmmer méi Richtung Kinosfilm an ëmmer méi wäit ewech vun nëmme Spillmechanik, nëmme Grafik, wat eigentlech der ganzer Branche eng. Eng wierklech gutt Idee. Sou, ech géing soen, elo wiere mer och esou lues um Enn. Ech mengen, mir sinn och esou lues duerch. Deen nächste Video maache mer iwwer Sniper. Jo, genau. Deen hues du matbruecht. Deen, ech mengen, kucke mer, wéini mer dat maachen. Och nach vläicht dës Woch. Hoffe mer, dass mer dat och nach dës Woch online kréien. An ech géing soen, jo, bis dohin, ech hoffen, et huet iech gefall. An dann soe mer Merci fir ze kucken an da gesi mer ons d'nächst Kéier erëm. Bis zur nächste Kéier. Salut. Ciao.